Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua. Yog li hnub no kuv yuav rov los tham ib txoj neej neeg muaj lub npe sau hais tias nrog lawv tus txiv sib aim nyob rau tom chaw ua hauj lwm. Zaj ntawm no kuj yog tuaj ntawm ib tug niam laus uas nyob rau sab teb chaws no tuaj thiab. Es yog li kuv ua tsaug ntau ntau uas koj tseem xa koj txoj neej neeg ntawm no coj tuaj rau kuv tham. Tab sis mas ua ntej uas kuv yuav mus tham txoj neej neeg ntawm no, ces kuv thov los hais ob peb lo lus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tso. Kuv txoj neej neeg uas kuv yuav tham mus tom ntej no tsuas yog tham txog kev niam txiv pw rau saum txaj saum chaw xwb. Yog koj yog ib tug phooj ywg uas tsis tau muaj hnub nyoog 18 xyoo ces txwv tsis pub koj mloog txoj neej neeg ntawm no. Ho yog tus phooj ywg twg uas nws tsis nyiam tham txog tej niag lus, tham txog tej niag kev sib daj sib deev ntawm no, ces thov caw koj txav mus mloog zaj tom ntej los kuv tsis xav li cas nawb. Ho yog tus phooj ywg twg nws ho xav hais tias tsuas yog tham dab neeg neej neeg, ua kev kawm kev paub kev ceev faj los yog hais tias kev lom zem, kom txhob ntev ntev hnub ntev ntev hmo xwb, ces thov caw los koom nrog kuv mloog txoj neej neeg ntawm no thaum pib mus txog rau thaum xaus, seb txoj neej neeg ntawm no yuav tham mus tau zoo li cas. Xws li zaj ntawm no, tus niam laus no nws kuj tau hais tias, tam sim no kuv kuj yog muaj hnub nyoog uas 30 tawm xyoo lawm thiab. Yog li hnub no kuv txaus siab muab kuv txoj neej neeg ntawm no coj los tham, mloog ua kev lom zem rau lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev hnub ntev ntev hmo thiab. Nyob rau tsis ntev los no xwb, kuv kuj yog ib tug neeg uas ua laj ua kam ib yam li lub teb lub chaw thiab. Kuv yuav kuv tus txiv thaum uas kuv muaj hnub nyoog yog 25 xyoos. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv los nws kuj ua laj ua kam ib yam nkaus thiab. Wb los sib yuav wb kuj muaj me tub me nyuam yog ob leeg. Lub sij hawm thaum ntawd kuv tseem ua ib tug xib fwb qhia nyob rau yav npab nauj yav toj siab xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv ces nws ho nyob rau hauv nroog lawm. Nws kuj yog ib tug neeg uas ua laj ua kam nyob rau hauv hoob laj hoob kas xwb thiab. Yog li no, thaum no kuv kuj los qhia qhia ntawv tau peb plaub lub xyoos nkaus, ces kuv tus txiv kuj muab kuv nyaib los ua hauj lwm nyob rau hauv moos lawm thiab. Yog li no, thaum no ces kuv los ua hauj lwm nyob rau hauv moos ces kuv kuj tsis ua xib fwb qhia ntawv lawm. Kuv txawm los ua hauj lwm nyob rau hauv hoob kas lawm xwb thiab. Tab sis mas kuv tus txiv wb qhov chaw ua hauj lwm ces kuj tsis yog nyob ua ke thiab, ces nyias kuj yog nyob nyias ib qho deb deb kawg nkaus li. Lub sij hawm thaum uas noj tshais tag ces nyias caij nyias tsheb mus ua hauj lwm lawm. Tsaus ntuj ces yus ib niam txiv mam li rov qab los sib ntsib nyob rau lub sij hawm tsaus ntuj xwb. Kuv tus txiv mas nws yog ib tug txiv uas nws muaj phooj muaj ywg coob coob kawg nkaus. Nws yog ib tug neeg uas nyiam nyiam haus dej haus cawv kawg nkaus li thiab. Ces tsawg tsawg hmo kawg nkaus uas kuv tus txiv wb thiaj li tau pw ua ke xwb. Lub sij hawm tsaus ntuj uas yus lawb hauj lwm los ces yus mam li mus tos me nyuam. Yus tos me nyuam los txog mam li los pub qaib pub npua, mam li los ua hmo noj. Tab sis mas txawm kuv tus txiv nyiam nyiam haus dej haus cawv thiab nws muaj phooj ywg coob coob nws mus ib hmo ib hmo lawm, no nws los txog nws yeej tsis cem tsis hais dab tsi rau yus li. Nws cov nyiaj tau npaum cas, nws cov nyiaj txhua txhua lub hlis, ces nws yeej muab rau kuv khaws cia tag nrho xwb. Nyob rau txhua txhua hnub thaum nws yuav mus hauj lwm, ces kuv yeej cev kiag 5000 nyiaj kib rau kuv tus txiv xwb. Txawm hais tias hnub ntawd nws mus ib hnub nws yuav nrog nws tej phooj tej ywg mus haus npias haus cawv los kav liam, ib hnub kuv tsuas yog muab nyiaj npaum li ntawd rau nws xwb. Ces yog muab hais qhov hlub xwb, kuv tus txiv los nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab. Yog li no kuv txawm mus ua ua hauj lwm. Muaj ib lub xyoo ces txawm muaj cov tub kawm ntxhais kawm lawv tab tom kawm ntawv yuav tag, ces lawv tseem los fawv ngas nyob rau hauv peb lub hoob kas peb qhov chaw ua hauj lwm thiab. Yog li thaum no los ces kuv nyiam nyiam ib tug kawg nkaus li na. Tus ntawd mas nws kuj yog ib tug me nyuam Hmoob thiab. Nws yog ib tug neeg loj loj siab siab cev yiag txias. Hais txog qhov zoo nraug mas kuv tus txiv tseem zoo nraug dua nws thiab. Tab sis mas kuv tus txiv ces nws ho qig taub na, ho tus hluas nraug ntawd ces nws ho siab siab cev yiag txias. Yog hais tias muab kuv piv rau tus hluas nraug ntawd ces kuv txij li nws xwb pwg xwb. Tus hluas nraug ntawd nws yog ib tug neeg tsis dawb, nws yog ib tug neeg uas xiav xiav tawv. Tab sis mas nws kuj xiav tawv tau uas ntxi ntxi hlub ntxi ntxi nyiam kawg nkaus li thiab. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov ua li cas kuv yuav nyiam nws tag npaum li. Nyob rau lub sij hawm ntawd cov tub kawm ntxhais kawm los kuj los li ob peb leeg thiab. Txhua txhua tus kuj zoo nraug dua nws thiab dawb dua nws, los ua li cas kuv ho tsis nyiam lawv li. Cas kuv yuav mus nyiam nws tag npaum li. Txhua txhua tus hluas nraug na ces los ces lawv yeej nyiam nyiam mus tham hluas nkauj. Tab sis mas tus ntawd ces nws yeej tsis mus li, ua hauj lwm tag ces nws mus tsev lawm xwb. Lub sij hawm nws tuaj ua hauj lwm mas nws rau rau siab ua hauj lwm kawg nkaus li. Nws ua hauj lwm ces nws yeej tsis hais lus rau leej twg li, nws dub nciab xwb. Tab sis mas yog thaum twg yus hais kiag lus rau nws ces nws tig loo los nws luag ntxhi rau yus. Tus hluas nraug ntawd mas nws luag tau zoo zoo nraug kawg nkaus li. Lub sij hawm nws luag ces zoo li dua rhe dua rhe kuv ib nplooj siab mus lawm. Kuv txawm tias nyiam tus hluas nraug ntawm no kawg nkaus li lauj. Muaj qee lub sij hawm kuv xav hais tias kav liam kuv twb yog neeg muaj txiv lawm, kuv tswj kom tau kuv tus kheej, tsis txhob nyiam nws thiab tsis txhob nrog nws txuas lus ntau. Txhua txhua tus kuv kuj nrog lawv sib tso dag tso luag thiab. Tab sis tsuas yog tham lus tso dag tso luag ua si xwb, tsis yog tham ua hluas nkauj hluas nraug. Nyob li ntawm ib tug ntawd, tus ntawd ces lub npe hu ua Xeeb no. Kuv cog lus rau kuv tus kheej tas li hais tias kav liam kuv tsis txhob nrog nws txuas lus. Yog kuv nrog nws txuas lus thiab nrog nws sib dag ntau ces ntshe kuv yuav vwm rau nws li, vim hais tias nws yog ib tug neeg uas luag tau raug siab thiab luag tau zoo heev li. Kuv cog lus thiab kuv hais rau kuv tus kheej tas li hais tias kuv hlub kuv tus txiv thiab kuv hlub kuv ob tug me nyuam. Kuv yuav tsum tswj kom tau kuv tus kheej, tsis txhob mus nyiam nws, tsis txhob mus hlub nws, thiab kuv tsis txhob nrog nws txuas lus li lawm. Los ua li cas mus ib hnub tuaj tag kis los tseem rov qab pom nws nyob ntawd thiab. Suav hnub suav hmo kuv nyiam tus hluas nraug ntawm no zuj zus tuaj lawm xwb. Muaj qee lub sij hawm kuv kuj los zaum xav, kuv pheej tab xav hais rau kuv tus kheej hais tias ua li cas kuv muab nws ntsia tag nrho, muab nws xeem kej nws tag nrho, nws twb tsis zoo npaum li kuv tus txiv thiab, hais txog qhov dawb los nws tsis dawb, ho hais txog qhov zoo nraug los twb tsis zoo npaum li kuv tus txiv. Es yog nws ho muaj qhov twg zoo thiab ua li cas kuv yuav nyiam nws tag npaum li? Kuv yeej xav rau kuv tus kheej tas li hais tias kuv tsis txhob nco txog nws, tsis txhob muab nws xav lawm. Los peb ua tib neeg nyob no yog hais tias tus neeg yus nyiam nyiam kawg nkaus li, ces yus lub ncauj hais tias tsis xav, tab sis mas tos nco ib nyuag chim xwb yus lub siab twb xav tau lawm. Yog li thaum no kuv thiaj li cheem tsis tau kuv tus kheej, kuv thiaj li tau txuas lus tau nrog tus tub Hmoob ntawm no sib tham. Tab sis mas thaum ntej ces wb kuj sib tham kev ua noj ua haus tej xwb thiab. Ces kuv txawm mus ua ua hauj lwm nyob rau txhua txhua hnub ces kuv yeej noj su nyob rau tom chaw ua hauj lwm xwb. Tab sis mas lub sij hawm ntawd muaj cov ntxhais kawm tub kawm los fwv nas nyob rau hauv peb lub hoob kas thiab. Yog li no txhua txhua zaus thaum tav su ces peb thiaj li tau mus noj mov ua ke. Peb txawm mus noj noj mov ua ke, sib sib tso dag ces sib sib swm kawg nkaus li. Muaj ib hnub ces hnub ntawd kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Lub sij hawm thaum uas tus me nyuam hluas nraug ntawd los ua hauj lwm nyob rau hauv peb qhov chaw ua hauj lwm lawm, ces zoo li kuv txawm xav txog nws tas mus li. Zoo li kuv cia li tsis tshua muaj siab rau kuv tus txiv lawm. Kuv cia li tsis tshua xav txog kuv tus txiv thiab tsis tshua xav nrog kuv tus txiv pw pes tsawg, ho kuv cia li tsis tshua hais lus zoo rau kuv tus txiv li lawm thiab. Nyob rau txhua txhua zaus yav tag dhau los, ces txhua txhua zaus mas mus ua hauj lwm mas yus yog poj niam mas yus yeej xub los txog tsev ua ntej xwb. Ces yus tus txiv los txog tom qab ces yus yeej tau hu yus tus txiv tas li hais tias, koj txiv, koj twb lawb hauj lwm los lawm los? Ces nws yeej teb yus hais tias, aws, kuv twb los lawm. Nyob rau txhua txhua zaus ces kuv yeej hu kuv tus txiv tas mus li. Tab sis mas los rau tom qab no kuv txawm tsis tshua nco qab hu kuv tus txiv lawm, thiab zoo li kuv lub siab kuv tus kheej cia li tsis tshua khe kuv tus txiv pes tsawg li lawm thiab. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias, koj niam, ua li cas ib ntus no es zoo li koj chim chim rau kuv thiab zoo li koj tsis tshua hais lus zoo rau kuv li lawm? Muaj qee lub sij hawm kuv los txog tsev koj tsis hu kuv, kuv twb chim chim siab kawg nkaus noj hmo tag mus pw, es kuv twb tsis puag koj. Kuv xav hais tias kuv chim chim ces ntshe koj yuav los puag kuv, thiab ntshe koj yuav los ntxias kuv ua kom kuv zoo siab no. Los kuv pw pw ib hmos koj yeej tsis tig los khawm kuv, yeej tsis los chwv kuv li. Es puas yog hais tias ntu no kuv ua tej yam dab tsi tsis haum koj siab lawm, es koj thiaj li chim thiab koj thiaj li yuav ua phem tag npaum li koj rau kuv? Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias tsis muaj dab tsi, twb yog ib ntus no kuv nyuaj nyuaj siab xwb. Kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias koj nyuaj siab dab tsi mas? Ua li cas koj muaj kev nyuaj siab koj tsis qhia kuv kiag li? Ces kuv txawm hais tias nyuaj siab tej niag chaw ua hauj lwm no xwb. Kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias kav liam los mas tsis txhob nyuaj nyuaj siab thiab. Tsam ib ntsis koj pheej xav ntau ntau thiab nyuaj nyuaj siab ces koj ho mob thiab. Ces kuv tus txiv mas nws hais lus zoo zoo rau kuv xwb, nws yeej tsis tau xav txog li hais tias kuv twb yuav hloov siab, kuv twb yuav khiav mus tham lwm tus li. Nyob rau hnub ntawd kuv txawm tau tuaj mus ua hauj lwm. Ces txog lub sij hawm thaum tav su, ces lawv mus noj su tag. Ho nyob li ntawd kuv ces yeej tsis nco qab noj su li. Kuv pheej tab xav tias ua li cas kuv tus txiv nws ho hais li ntawd rau kuv, cas kuv tus kheej txawm sim hloov mus deb ua luaj li lawm thiab. Lub sij hawm kuv tus txiv los tsev ua rau kuv cia li tsis nco qab hu nws li lawm. Zoo li kuv tus txiv yeej tsis nyob rau hauv kuv lub hlwb kuv lub siab lub ntsws ib qho me me li. Yog li nyob rau hnub ntawd ces twb tav su los mus noj su tag, ua li cas nyob nyob muaj ib tug los khob khob qhov rooj. Kuv txawm hais rau nws hais tias leej twg nkag los. Ces nws qhib kiag qhov rooj na has ua li cas yog tus tub Hmoob lub npe hu ua Xeeb ntawd. Nws hais rau kuv hais tias ua li cas tav no koj tseem tsis tau mus noj su thiab? Kuv hais tias twb yog hnub no kuv tsis xav noj su xwb. Yog li nws txawm los zaum kiag nws hais rau kuv hais tias yog koj tsis tau noj su thiab ces kuv coj koj wb mus noj su. Kuv los hnub no kuv ua ua hauj lwm thiab tav no kuv twb tsis tau noj su kiag li thiab. Thaum kuv pom dheev nws ua rau kuv zoo zoo siab, kuv hais tias mus los mus. Tos nco xwb kuv twb teb tau lo lus hais tias mus lawm. Yog li kuv txawm tau nrog tus tub Hmoob ntawm no wb mus noj su ua ke. Ces wb mus noj su, wb kuj mus noj fawm ua ke thiab wb mus noj tag zaum ntawd. Ces kuv kuj them nyiaj rau wb cov zaub mov ntawd thiab. Nws hais rau kuv tias kav liam os, kuv mam li them xwb. Kuv txawm hais rau nws tias kav liam, koj tseem yog tub kawm xwb, koj los nyob li no koj twb tsis muaj nyiaj thiab, kuv mam li them xwb. Ces wb txawm noj su tag wb thiaj li tau rov qab los nyob rau pem chaw ua hauj lwm no lawm. Wb kuj los nyob nyob sib sib tham ua li cas yeej tsis pom neeg tuaj li. Thaum ntawd wb mus noj su tag ces yog 12 moos 30 xwb. Wb thiaj li tau rov qab los nyob rau pem chaw ua hauj lwm no lawm. Wb los nyob tau 1 xuab moos 30 yeej tsis pom ib tug neeg tuaj li. Ces kuv txawm muab xov tooj los saib saib, kuv tseem hais rau nws hais tias ua li cas tav no twb 1 moos taws lawm yeej tsis muaj leej twg tuaj ua hauj lwm li. Kuv nyuam qhuav saib saib moos hais li ntawd rau nws tag nrho xwb, tus huam nab twb hu xov tooj rau kuv hais tias ua li cas hnub no kuv mus rau twg lawm lawv yeej nrhiav tsis tau kuv li. Lawv yuav nrhiav kuv mus ntaus npuj mus haus npias ua si, es yog kuv rau twg lawm kom kuv rov qab los mus nrog lawv haus npias ua si no. Kuv txawm hais rau nws hais tias es leej twg nej mas? Nws kuj hais rau kuv hais tias tag nrho peb cov aib noob thiab cov me nyuam nav xwb xam. Ces kuv txawm tias aw, ua li kuv mam li los tam sim no. Yog li nyob rau zaum ntawd ua li cas tos nco kuv tseem sim tuav tau nws sab tes hais rau nws hais tias pais wb pais. Ces kuv txawm ntsia ntsia ab ua li cas kuv tseem sim tuav tau nws sab tes lawm thiab. Kuv txawm rov qab tso plhuav kuv tias pais wb pais, wb mus nrog lawv ua si haus npias ib nyuag pliag. Yog li hnub ntawd peb txawm tau haus npias li ib tav su thiab. Ces thaum no twb yog 5 moos twb tsaus ntuj lawm. Ces thaum ntawd kuv los kuj qaug npias lawm thiab kuv yuav los tsev. Lawv txawm hais rau kuv hais tias koj twb qaug qaug npias qaug qaug cawv lawm es peb mam li xa koj mus xwb. Kuv hais tias kav liam os, kuv mam li mus kuv xwb. Thaum no lawv kuj tsis pub kuv los thiab tsam ib ntsis kuv qaug qaug cawv. Ces tsam kuv tsav tsheb los kuv ho caij tsheb mus vau nyob rau tom tej qab ke lawm. Yog li hnub ntawd tus hluas nraug hu Xeeb no kuj tau thauj kuv los thiab. Kuv qaug qaug npias kuv txawm tau khawm nws lub duav. Ua li cas nws lub duav yam zoo khawm tag npaum li. Nws tau thauj kuv los ua li cas zoo li niam qhuav nce tsheb xwb. Ces nws tseem siv hais rau kuv tias nqis twb txog tsev lawm. Ces kuv txawm tsa loo qhov muag los saib ua li cas tseem siv txog lawm tiag. Thaum ntawd kuv tus txiv kuj qhib plho qhov rooj, kuv tus txiv kuj tawm tuaj. Kuv tus txiv tawm tuaj hu tus tub Xeeb ntawd tag, ces nws txawm hais rau kuv hais tias ua li cas koj yuav haus npias qaug tag npaum li. Kuv tus txiv kuj muab kuv tus tuav mus pw nyob rau hauv tsev thiab. Nyob rau hmo ntawd kuv npau suav pom nws ib hmos tau nrog nws pw ua ke. Hmo ntawd kuv tus txiv kuj los xuas kuv, kuv tus txiv kuj nrog kuv pw ua ke thiab. Tab sis mas kuv qaug cawv lawm ces kuv nco tsis zoo li. Ces thaum ntawd kuv xav hais tias yog kuv tau nrog Xeeb pw lawm, kuv zoo zoo siab kawg nkaus li. Nyob rau hmo ntawd ces kuv khawm kuv tus txiv ruaj ruaj kawg nkaus li, kuv tus txiv wb sib hlub. Nyob rau tag kis sawv ntxov kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, ua li cas poj niam haus npias mas haib tiag tiag yom? Kuv txawm hais rau nws hais tias es kuv ho haib li cas mas? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias es saib yus ua li cas xwb. Kuv txawm luag luag kuv hais rau nws hais tias es nag hmo kuv ua li cas? Nws hais tias koj tsis tau ua li cas. Kuv txawm rov qab hais rau nws tias txhob dag dag, kav tsij qhia kiag kuv nawb. Puas yog hais tias kuv qaug npias kuv ua tau txaus txaus luag koj thiaj li hais li koj rau kuv? Ces nws txawm hais tias tsis muaj dab tsi os, kav tsij npaj tsuag tsuag yuav mus hauj lwm. Nyob rau zaum ntawd kuv txawm xav hais tias yog kuv tau nrog Xeeb pw lawm. Ces thaum no txawm ua rau kuv haj yam nyiam Xeeb tuaj, kuv yeej tsis txaj muag rau Xeeb li lawm. Nyob rau hnub ntawd tav su kuv txawm hais rau nws hais tias, tav su lawm ces mus wb mus noj su. Nws hais rau kuv tias mus los mus thiab los mas. Zaum ntawd ces nws txawm rov qab tau nrog kuv mus noj su dua thiab. Ces wb kuj mus noj noj su wb kuj tau sib sib tham thiab. Kuv nug nws hais tias nws puas tau muaj poj niam los nws kuj hais tias nws tsis tau muaj poj niam li. Ces kuv yeej paub hais tias nws yeej nyiam kuv dog dig lawm thiab. Nyob rau zaum ntawd wb mus noj su tag wb kuj tau rov qab los ua hauj lwm. Ces kuv ua ua hauj lwm kuv zaum zaum, ua li cas nws qhib plho qhov rooj nws nqa daim ntawv los hais rau kuv hais tias, daim ntawv ntawm no lawv niam qhuav nqa tuaj es yuav ua li cas? Ces kuv txawm tau qhia qhia nws sau daim niag ntawv ntawd. Ces tos nco xwb nws cia li tuav nkaus kuv lub ntsej muag nws cia li muab kuv hniav. Ces wb txawm tau sib nwj sib hniav nyob rau hauv kuv chav ua hauj lwm hauv thiab. Kuv chav ua hauj lwm ntawd ces kuj yog muaj li peb lub rooj. Ces kuv thiab tshuav ob tug nrog kuv kuj ua hauj lwm nyob rau hauv chav hauv thiab. Tab sis mas nyob rau hnub ntawd ces nkawd muaj hauj lwm nkawd tsis tuaj lawm. Ces wb txawm tau sib nwj sib hniav nyob rau hauv chav hauv. Thaum no ces kuj ua rau kuv xav nrog nws pw lawm thiab. Kuv txawm hais rau nws hais tias tsis txhob ua li no, ua li no tsam ib ntsis neeg los pom. Ces nws txawm hais rau kuv tias twb ua tsis tau lawm. Kuv hais rau nws hais tias tos ib chim 4 moos nkawd cov neeg mus tsev tag tso. Ces nws kuj tsum kiag nws kuj hais tias ua li thiab. Yog li ua li cas wb sib hniav tag nws cia li tsis ua ntawd lawm. Nws txawm cia li nqa kiag nws daim niag ntawv rov qab mus lawm xwb. Kuv yeej paub zoo rau kuv tus kheej hais tias daim ntawv ntawd mas nws yeej ua tau, tab sis mas yog nws xav los thab kuv xwb thiab. Ces kuv txawm ua ua hauj lwm txog kiag 4 moos thaum no ces lawv los mus tsev tag lawm. Ces ua li cas nws txawm sim qhib plho qhov rooj, nws liaj kiag qhov rooj. Ces kuv hais rau nws hais tias ua li cas koj yuav maj los tag npaum li? Nws hais rau kuv hais tias neeg twb mus tsev tag lawm kuv thiaj li nkag los. Kuv hais tias koj tsis txhob los ua nrauj ua dig li no, tsam ib ntsis cov loj paub thiab lawv pom ces ntshe wb kawg tuag. Nws txawm hais rau kuv hais tias tsis ua li cas lawv yeej mus tsev tiag tiag lawm. Thaum no nws los txog ntua ces nws rov qab los puag nkaus kuv. Ces nws txawm tau los muab kuv nwj kuv hniav. Wb kuj tau sib nwj sib hniav haib kawg nkaus nyob rau chav hauv thiab. Yog li thaum no kuv kuj tseem hnav lub tsho ua hauj lwm yog lub tsho txiav. Ces nws yuav daws kuv cov khawm no kuv hais tias tsis txhob daws, tsam ib ntsis lawv muaj neeg los, ces thaum no kuv khawm tsis yeej. Ces nws tias ua li los ua li thiab. Ces nws txawm cev tes mus swb kiag nws lub ris. Nws muab kiag nws lub ris hle txog kiag ntawm pob hauv caug. Ces thaum no kuv thiaj li ntsia kiag nws qhov khoom. Ua li cas nws qhov khoom yuav loj tag npaum tib qho nkhaus vom xwb. Thaum no ces kuv twb yawm kuv daim tiab tos lawm thiab. Kuv yawm kiag kuv daim tiab ces nws txawm tsij kiag nws tus noov rau hauv. Ua li cas niam qhuav yog pib tsij xwb kuv twb hnov hais tias zoo nyob lawm. Nws muab tsij kiag rau hauv nws tuav kiag kuv lub duav, ces nws txawm maj mam xom. Thaum ntawd kuv qi muag nti. Kuv xav tias ua sim neej no ua li cas zaum no tau nyob ntuj ceeb tsheej lawm tiag tiag. Txhua txhua zaus kuv xav hais tias ntshe kuv npau suav xwb, ua li cas zaum no nim yog lawm tiag tiag. Thaum no ces nws txawm muab tsij tsij, nws txawm muab sib xoo ob peb teg rau hauv, ces nws txawm rov qab thau kiag los. Nws hais rau kuv tias yaim, koj yaim kuv qhov khoom. Thaum no kuv ntsia kiag ua li cas yuav loj tag npaum li thiab. Ua li cas yog hauv siab tag npaum, ua tau raug siab tag npaum li. Kav liam txhua txhua zaus xav tias yog npau suav zaum no twb yog tiag tiag lawm. Ces txawm hais tias zoo li cas los npuav kiag xwb. Ces kuv txawm cev qhov ncauj mus npuav nws qhov niag khoom. Lub sij hawm ntawd ua rau kuv tus kheej yeej tsis nco qab qias neeg kiag li thiab. Ces thaum no kuv kuj mus npuav nws li tag. Nws txawm nqa kiag kuv mus zaum rau saum lub rooj. Ces ua li cas tus Hmoob ntawd mas nws yuav tsis txawj qias neeg kuv li thiab. Nws txawm zaum ntua txhom caug kiag rau hauv av, nws mus yaim kiag kuv qhov niag khoom ntawd. Ces thaum no nws yaim yaim txaus nws mam li rov qab los ua dua. Nyob rau zaum ntawd kuv thiaj hnov hais tias ua li cas yuav txawj zoo tiag tiag li. Kuv tus txiv nws ib txwm tsis tau ua li no rau kuv dua li thiab. Kuv nim qhuav paub txog hais tias txoj kev sib hlub xab maim tshiab nws zoo li no lawm. Nws tsis zoo ib yam li kuv tus txiv wb es txhua txhua hmo yuav pw ib thaj nkaus xwb. Tsuas txij li zaum ntawd los kuv txawm muaj muaj siab thiab tus hluas nraug ntawd los nws yeej muaj muaj siab rau kuv kawg nkaus li lawm. Wb txawm tau nyiag sib tham ua nkauj ua nraug sib daj sib deev los mus. Ua hauj lwm tag nrho ces wb kuj sib teem mus pw li 30 nas this mam li los mus tsev. Txhua txhua zaus kuv txawm tau mus nrog tus Hmoob ntawd pw tas mus li. Ho muaj tej thaum ces kuv nrog tus Hmoob ntawd mus mus ib tag hmo kuv mam li los. Nrog nws mus haus dej haus cawv haus npias haus tej niag xa las npias los kuv tus txiv ces siab loj loj kawg nkaus li, kuv tus txiv yeej tsis hais li cas li thiab. Txawm hais tias kuv mus tsheej tag hmo los txog los nws yeej tsis cem li. Kuv yuav nrog phooj nrog ywg mus haus dej haus cawv los nws yeej tsis cem kuv li thiab. Kuv txawm nrog nws mus mus los ces wb txawm sib daj sib deev tas mus li. Ua li cas kuv twb yog ib tug neeg muaj txiv lawm, ua li cas kuv pheej tseem khib niag hluas nraug ntawd ua luaj li thiab. Nws tham hluas nkauj, nws mus thab hluas nkauj mas ua rau kuv khib khib siab kawg nkaus li. Muaj qee lub sij hawm kuv xav tias ab kuv twb muaj txiv lawm, ua li cas kuv yuav khib nws tag npaum li thiab. Tab sis mas txawm kuv xav li no los kuv yeej tso tsis tau kuv txoj kev khib tseg kiag li. Yog li tus hluas nraug no wb kuj tau sib ua los mus tas li. Ces txawm muaj ib hnub, hnub ntawd mas cov neeg los mus tsev tag lawm. Ces thaum no tus me nyuam hluas nraug lub npe hu Xeeb ntawm no rov qab nkag los rau hauv kuv chav dua thiab. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd wb yeej sib teem ua ntej lawm, ces wb tseem tau rov qab los pw nyob rau hauv kuv chav no dua. Wb ob leeg kuj tau los muaj txoj kev sib hlub nyob rau hauv kuv chav no yog ntau zaus lawm. Tab sis mas nws tsuas yog muaj ob zaug xwb, zaum uas kuv nco tshaj plaws hauv kuv lub neej. Ib zaug yog zaum uas wb tau muaj txoj kev sib hlub thawj thawj zaug. Ho nyob rau zaum thib ob yog zaum uas nws muab kuv teem ntawm phab ntsa. Nws muab kuv teem ntawm phab ntsa tag nws kuj muab kuv nqa kiag. Ces nws kuj muab kuv nqa ua li ntawd thiab. Ob zaug no yog zaum uas kuv nco tshaj plaws hauv kuv lub neej. Kuv tus txiv ces me me ais nws twb nqa kuv tsis tau li ntawd, thiab ib txwm nws yeej tsis ua rau kuv kiag li. Thaum kuv mus ntsib tus Hmoob no lawm kuv tau nrog nws muaj txoj kev sib hlub, ces nws qhov khoom los loj, nws los txawj hlub, nws txawj qhia kuv ua txhua yam. Kuv thiaj li muaj muaj siab rau tus Hmoob ntawm no kawg nkaus. Yog li thaum no Xeeb wb txawm tau rov qab los sib ua nyob rau saum kuv chav dua thiab. Zaum no ua li cas nws lub xov tooj nrov nrov, kuv txawm muab kiag nws lub xov tooj los teb. Ces thaum no mas kuv twb tsis tau hais lus rau na. Thaum no mas Xeeb wb muab wb ob lub xov tooj tso rau ntawm rooj ua ke thiab. Ces thaum no nws tseem tab tom yaws kuv daim thiab wb tseem tab tom muaj txoj kev sib hlub. Ces zaum no nws ua nyob rau tom pob tw tuaj, ces nws lub xov tooj nrov kuv thiaj li tau cev tes mus txais, ces kuv twb tsis tau hais lus kiag li. Kuv txais kiag xwb muaj ib tug poj niam hais lus hauv tuaj. Nws txawm hais tias, Koj txiv, koj puas tau so hauj lwm? Thaum nws hais lus hauv tuaj ua li cas muaj ib tug me nyuam hu hu hauv tuaj thiab. Tus me nyuam ntawd tab tom pib xyaum hais lus, nws tab tom hais tau tib lo lus hais tias txiv no. Ces kuv txais xov tooj txawm hnov tus poj niam thiab tus me nyuam hais lus hauv tuaj. Ces thaum no nws tus poj niam hais lus hais tias, Koj txiv, ua li cas koj pheej tsis teb wb, puas yog koj tsis hnov na? Ua li cas koj tsis hais lus, me ab, wb nco nco koj kawg nkaus li. Thaum kuv hnov dheev li no ua rau kuv mob siab kawg nkaus li, thiab kuj ua rau kuv khib siab kawg nkaus li thiab. Ua li cas nws yuav dag kuv ua luaj? Nws twb muaj poj niam lawm los cas nws tseem ua rau kuv mob siab tag npaum li. Yog li no thaum no kuv thiaj ua lub suab ntsaj lub suab qw rau nws. Ces nws tus poj niam hnov ces nws tus poj niam kuj mob siab kawg nkaus li thiab na. Ces kuv ua lub suab li ntawd rau nws tab sis lub xov tooj yeej tseem nyob rau ntawm kuv pob ntseg. Yog li thaum no kuv thiaj li tau tig mus ntsia Xeeb, ua li cas Xeeb qi muag nti xwb. Kuv hnov nws tus poj niam quaj dhi rhu hauv lub xov tooj tuaj. Yog li no thaum no kuv thiaj li tau muab lub xov tooj tua, muab lub xov tooj piv khwj kiag lawm. Kuv tau muab lub xov tooj ntawd kaw cia kom nws hu txhob tau. Ces nyob rau hmo ntawd mas kuv twb tsis qhia nws li thiab, kuv mob mob siab kawg nkaus li. Wb muaj txoj kev sib hlub ntawd tag los ces kuv txawm los tsev lawm. Ces ua li cas tag kis sawv ntxov rov qab mus nws chim chim kawg nkaus. Nws yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li, kuv hais lus los nws yeej tsis xav teb, nws dub nciab xwb. Ces nyob rau hnub ntawd thaum tav su nws txawm los hais rau kuv hais tias, ib chim 4 moos koj rov qab los ntsib kuv nawb. Ces kuv txawm hais tias aws no, kuv yeej tsis paub tias yog nws yog hais dab tsi rau kuv li. Ces 4 moos kuv thiaj li tau rov qab mus ntsib nws dua. Kuv mus txog ntua kuv qhib kiag qhov rooj kuv ncaj qha mus. Ces kuv nco nco nws kawg nkaus, kuv mus khawm nkaus nws tuav kiag nws tus kwv. Nws cua ntias kuv sab tes, nws hais tias tsis txhob ua li no rau kuv. Kuv ntxub koj dhau heev li lawm, puas yog nag hmo kuv poj niam hu xov tooj tuaj rau koj? Kuv hais tias yog los mas ua li cas? Nws tias es koj ho nrog nws tham li cas xwb? Kuv hais tias kuv tsis tau nrog nws tham li cas, kuv twb tsis hais lus rau nws kiag li ne. Kuv txawm chim chim, kuv hais rau nws tias ua li cas koj yuav mus dag tag npaum li? Koj twb hais rau kuv hais tias koj tsis muaj poj niam no, ua li cas tus nag hmo hu tuaj tseem hais tias yog koj poj niam thiab? Ua li cas koj saib kuv yog ib tug poj niam zoo li cas koj yuav los dag kuv? Ces thaum no kuv chim heev na, thaum no kuv yeej khib khib nws kawg nkaus li. Ces nws txawm muab kuv thawb ntias, nws hais rau kuv hais tias, koj xav hais tias ua li no es koj mob siab heev no los? Kuv li kuv yog ib tug neeg uas muaj poj niam lawm, tsis tag li koj los twb yog ib tug neeg muaj txiv lawm thiab. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias koj twb paub hais tias kuv muaj txiv thiab koj muaj poj niam lawm, koj los nrog kuv muaj txoj kev sib hlub no ua dab tsi? Nws txawm hais rau kuv tias kuv yeej paub lawm mas, tab sis mas kuv ua li no rau koj los koj twb txaus siab thiab ne. Es txhua txhua zaus kuv lam hais tso dag rau koj hais tias hmo no mus haus npias yom, los koj twb teb luag ntxhi rau kuv hais tias mus los mus, saib yuav mus qhov twg. Thiab nyob rau txhua txhua zaus koj twb yog tus them nyiaj rau wb xwb puas yog? Ces thaum no kuv chim chim siab, kuv kua muag poob dawb vog. Kuv txawm hais rau nws hais tias yog koj yuav tham txog liaj no xwb ces kuv tsis tham lawm. Kuv twb zoo zoo siab, kuv xav hais tias kuv nkag los wb yuav muaj txoj kev sib hlub zoo heev. Tab sis mas ua li cas kuv nkag los koj yuav hais tej niag lus mob hlwb no rau kuv xwb, kuv tsis xav mloog. Ces kuv txawm tawm plaws khiav lawm lauj. Hnub ntawd kuv mob mob siab kawg nkaus li. Kuv mus txog tom tsev kuv cia li tsis ua hmo rau kuv tus txiv thiab ob tug me nyuam noj. Ces hmo ntawd kuv tus txiv txawm los hais rau kuv tias koj niam ua li cas? Puas yog hais tias koj mob qhov twg ua li cas hmo no koj tsis ua hmo noj li? Kuv txawm teb rau kuv tus txiv hais tias kuv tsis mob qhov twg, tab sis mas hnub no kuv mus ua hauj lwm ntau ntau sab sab es kuv nkees nkees li. Hmo no kuv tsis noj hmo lawm es koj ua hmo rau ob tug me nyuam thiab koj noj na. Ces kuv tus txiv nws txawm cev tes los xuas kuv lub taub hau seb puas kub puas mob taub hau. Nws cev tes xuas tag nws hais rau kuv hais tias, Ob, koj twb tsis mob qhov twg thiab sav? Kuv hais tias, Kuv twb hais tias kuv tsis mob no ne. Ces nws txawm rov qab hais rau kuv tias, Ua li cas koj niam, ua li cas rau koj chim tag npaum li na? Kuv los hais li no xwb es cas koj yuav teb lus loj tag npaum rau kuv li? Kuv txawm rov qab hais rau kuv tus txiv tias, Tsis muaj dab tsi os, kav tsij mus ua hmo rau me nyuam noj, rau me nyuam tshaib tshaib plab lawm. Ces kuv tus txiv nws txawm tau sawv mus ua hmo noj lawm. Nyob rau hmo ntawd kuv pw kuv fav dub das tau ib sab, kuv tus txiv txawm tau muab ob tug me nyuam tsaws mus pw rau tom ntug. Nws txawm tau los puag kuv pw ib hmos nkaus. Los ua li cas kuv yuav tsis hnov sov kuv lub siab qhov twg tuaj kiag li, tsuas yog hnov hais tias mob ncus hauv kuv lub siab tuaj xwb. Los rau tag kis ces tus hluas nraug lub npe ua Xeeb ntawd, nws txawm hais rau kuv hais tias, Wb txoj kev sib hlub ces tso tseg txij li no na. Wb kav tsij muab tso tseg ua ntej koj tus txiv yuav paub thiab kuv tus poj niam yuav paub. Ces kuv txawm hais tias, Aws, ua li, cia wb muab tso tseg li no. Vim hais tias cov neeg nyob rau hauv lub hoob kas nyob rau qhov chaw ua hauj lwm no, no zoo li lawv kuj xav xoom xais wb lawm thiab. Ces cia wb tsis txhob ua ke ntxiv lawm. Yog li suav txij li zaum ntawd los kuv thiaj ua ib siab rov qab los hlub kuv tus txiv dua. Yeej mob mob siab kawg nkaus tab sis kuv yeej paub zoo hais tias txawm wb yuav muaj txoj kev sib hlub mus ntev yuav loj npaum li cas los kuv twb muaj kuv tus txiv lawm, nws twb muaj nws tus poj niam lawm thiab. Ces cia kav liam, cia muab tso tseg tsam ua ntev mus ntev tuaj, ces cov neeg ua hauj lwm los lawv paub thiab, thaum no ces wb ob leeg poob hauj lwm. Yog li no, thaum no kuv thiaj li txiav txim siab rov qab los hlub kuv tus txiv nrog ob tug me nyuam nyob dua. Yeej mob mob siab chim chim siab kawg nkaus los kawg ua tsis tau li cas lawm. Ces zaj neej neeg ntawm no kuv muab hais los xaus tso tseg txij li no xwb. Peb ua tib neeg nyob no ib leeg yeej muaj ib txoj dab neeg, ib leeg yeej muaj ib txoj kev hlub zoo zoo. Tab sis mas tsuas yog hais tias tsis muab piav qhia tawm rau leej twg paub xwb. Txawm hais tias hnub no kuv muab kuv zaj piav rau nej sawv daws tau mloog tau paub lawm, los thov nej ho tsis txhob xav li cas thiab tsis txhob xav ntau ntau rau kuv, vim hais tias nej los yeej muaj ib txoj zoo zoo nyob rau hauv nej lub neej nej lub siab thiab. Tab sis mas tsuas yog hais tias nej tsis muab nej zaj piav tawm qhia rau leej twg paub xwb. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no kuv ntseeg tau hais tias txhua txhua tus tib neeg ces yeej txawj muaj txoj kev sib hlub sib nco thiab. Es yog hais tias tus phooj ywg twg mloog tag zaj neej neeg ntawm no tseem sau ntawv tsis zoo rau zaj neej neeg ntawm no thiab, tseem sau ntawv tuaj cem tuaj thuam los yog hais tias sau ntawv tuaj ua teeb meem rau txoj neej neeg ntawm no, kuv xav hais tias tej zaum tus neeg ntawd nws tsis txawj sib hlub. Ib txwm thaum nws yug los nws yeej tsis paub nrog leej twg sib hlub kiag li. Ho yog hais tias cov neeg lawv yeej txawj sib hlub lawv yeej nkag siab, txawm hais tias lawv mloog tag los lawv xav hais tias zaj no tsis thwj li kuv zaj. Muaj qee tus nws kuj hais tias zaj no los nws kuj me ntsis thwj kuv zaj tsawv tsawv lawm thiab. Ces cia kav liam zaj no los twb thwj kuv zaj thiab ces cia kuv txhob muab kuv txoj piav tawm. Peb ua neeg nyob no ib leeg yeej muaj ib txoj kev hlub zoo zoo kawg li. Ces zaj neej neeg ntawm no kuv muab hais los xaus tso tseg txij li no xwb. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv mloog txoj neej neeg ntawm no thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Es yog leej twg ho nyiam kuv cov dab neeg neej neeg no los ho pab kuv like kuv share, ho pab kuv tiv tam txhawb dej siab rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tom ntej, sawv daws nyob zoo.